Мускавра «Ылтӑн кӗркунне» курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркелекен уява пур регионтан та пыраҫҫӗ. Унта пирӗн ентешсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ертсе пынипе ҫӗрпе ӗҫлекен 39 предприяти-организаци Мускавра хӑйсен таварӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Етӗрнери сӗт-ҫу пӗрлешӗвӗ, Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, Юрма агрохолдинг, Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тата ытти пӗрлешӳ юбилейлӑ 20-мӗш куравра 73 номинацире хӑйсене тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Унта пысӑк тухӑҫлӑ ҫимӗҫ туса илекенсене, ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекенсене, ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлӗх кӗртекенсене тата ыттисене те палӑртаҫҫӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, актне хӳтӗлеме май паракан препаратсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашаҫҫӗ. Паллах, ӗҫлӗ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл кунта пӗтӗм ӗнер Дмитрий Анатольевич Медведев та каларӗ, пирӗн Дмитрий Николаевич Патрушев министр та палӑртса хӑварчӗ. Ытти ҫӗршывсене нумайрах продукци сутасси. Кунта сутнипе кӑна мар, йӳн хакпа тӗрӗс сутас тесен хамӑр республикӑра ҫак продукцине тирпейлесе хатӗр продукци сутма тӑрӑшмалла ытти регионсене. Предприятисене сутнипе кӑна мар, тата ӗҫлесе илмелле. Ҫавӑнпа кунта чи кирли предприяти ертӳҫисем кӑна ӑнланаҫ. Ытти ҫӗршыври пирӗн продукцине илес текенсем тоже ӑнланаҫ. Пирӗн продукци экологи енӗпе таса, тӗрӗс ӳстернӗ. Ҫавӑнпа сӗре вот черет тӑрса пӑхаҫ, договорсем, контрактсем заключать тӑваҫ, ал пусаҫ. Курава хутшӑнакансем паян Уралхим корпораципе ҫыхӑну тытма калаҫса татӑлнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑна йӳнӗ хакпа им-ҫам парса тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускаври 41-мӗш чукун ҫул завочӗпе те килӗштерсе ӗҫлеме хут ҫине алӑ пуснӑ. Кунта хӑмла типӗтекен комплекссем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.